uriti aku na Tuhan mate melihati aku ho. Kusungod dia pe perjalanan ni milikku. Natinggil desi paremu tumanya suaraku. Nak sebuah yang marnida disuriakan kenapamu. Merdala maha Tuhan arapona. Naradi doa menghitung sudah dalam-dalamnya. Nasa dong may botol kerejo mo si pa? Nirpa mo na ba muna ah? Asa ba nakako? Nakaido ko kamsong ni. Danganang ni mo na be, minsan nagtino na daw ibig ka mo kerejo. Mga lokpa, mga chibiri, mga mga sudah ibig ka mo. Mga sa ikraso na kredo ko. Ah, mga ano na pinaben nyo? Ba si dito ibig ka? Wala na nga niya po kayo mga ano gusto ka sa nalida. Dahil ko na ito pinari ako. Penari-penari, may matu sa daan mo eh. Hachi dulu ko mampalay sa muna dua. Wala na lang niya muna dua na po yung iwas manak to dia. Ba? Sa lilo ko kakaulabor gito na. Sungarang murahami. Berjauh dari babad yung. Pares yung seribik ka. Dahol ako. Wala na terus. Mulu na nga udah, tahan hape muda. Hindi mo siya napigil ka. May mga nang seribik kayo ng lawaw. Mergejak pak namay. Hay susi terus hepeng na. Napula pa yung mamo na namula dah. Lamo mak. Mau. Sarong laba mula margereja ko. Arang rusang mo mas mau coba ko. Mako. Nung lelit ko mula era. Ay, siya mga trap-trap. Sipa. Oh, Tuhan, mulai menawan. Sipa, ini dia dong. Oh, bisa dong. Nggak tahu dan nggak mau tahu. Lagi pe, pasti suku-suku nongme. Urus maniat diri. Ako ira tayo. Diri ketua masuk nang diri pasinagtuan. Dan soni masuk tuh. Nang nungguram dah. Nakolay sipa. Atau misal baca dah. Asal gue tidak sama apa. Mang mau dah asal aja tuh jauh di sidinaan. Neng belajar menari hami, duk tuh gereja. Lunay.
hapi dia Tuhan. Nagtangis ako, haladak tangis na. Out na isa damang dayo na. Nagtanok isi sa mga. Tatak malay Tuhan ilo nito dikon. Asih maraham. Tatak maaw Tuhan. Lagi galau dah Oscar. Bukan nak nahu tu saya nak kini. Saya bersih aku beres. Nama lu apa? Lagi marah kamu lah. Kalau tunggu tu radio dengar kabar nak. Cek dok. Kalau nak dibaca dok. Di telepon dan dia angkat. Kalau apa on dok terus bang. Masih bodoh mungkin ini. Sibuk kan sama puangnya. On ada terus. Tapi tak lawan balik nanti kan. Batu tu. Ini dah mungkin bah. Tak nubah di balik siapa. Makan sini balik. Dia biar jual balik sana. Lagi dia berani kau sana. Maksudnya gaya mabiar di mana tu? Ulang ada mabiar lupa. Esther. Sifat atas dongan nama katai. Saja adalah nagai may berbalik ini. Tak nampak lagi hore pengen tu barang. Dito rio akan narik kok di mana? Dok motor na dito mo. Pulo mada. Makanya dang mungkin seding tu barang. Nasa polo tu tanah lu akon. Ada maksudnya mana? Tak nang nopo na dah sudah makanya tinggal lokal. Unang-unang ada maksudnya mana? Unang-unang ang mga olibana. Mungkin istri na naman yung papel, makanya nang dibala. Daw, mungkin songo ni ibana. Mana sa mungkin di portibio? Kana cemburu dong mo na makan asongo ni asing-asing hakam. Ini semai na dong mandok ko. Gaga di cemburu wow. Mira na banteng alay niya. Tapi boleh na pas-pasan tu. Bah, masuk ke nang bah. Ini si Dina udah. Dijauh di mana ide masih? Nang lek kamu suruh ke mangan? Oh, nung ma. Lo ada nak ke mana mangan? Ulah ring kang mai. Jaga-jaga kamu dengan suruh ke dah. Oh, lo udah. Oh, wala mo rin ako. Open yang mangihug do. Kalau manok ko ndong malo. Nabuta boro gere ko morom-morom. Ano dahil nga na po ito tariani? Bingung ada ba? Bawa mata bahay natin. Odor na Laguna. Ido, taburo Laguna. Jala Laguna pe dalam. Sunod ito sa odor wa. Naku bereng do ba? Ale taring ko na. Lydia si Rebecca. Basa rin bukko to so. Mereng mendingan dibalas becit tuh kan. Kan muna ko malam-malam ako. Kamu ada Esther? Esther, kamu ada ho? Kamu masuk tadi ko ni Bena. Mangoli Bena. Si Mangoli. Mana ko pamati strinay. Ko pamati. Esther, bye kau. Malas ako. Wala na ako jaga-jaga. Ka Esther pe, sabi no to sudia lao. Ang boy ni asiro hanga meron si Rebecca. Wala ni ba na di jabo? Wala di ba na pe darong manggangguy? So na liberengi bego. Ato perong ni jauh nami bego. Ngayon gak dongan nay. Ay ngeri maho, pa ba man to babakku?
Mitur songoni doho. Beta mata pelajari tarian ini. Ah, nggak malasau. Mau mana? Ah, udah nunggu mo. Lo mau emak? Atau yang lagu mijo? Nah. Sana tidak. Nggak sedap. Ayo maksudnya Esther. Ah, maksud ko ni Buripe. Kuku pamati hamuda. Mesti masalah kau jual mak. Hindi pa bisoy, tinggal ko. Ano buto ka bisa ngonon? Dang leno ko sudah ulok ko. Ano buto ka bibiam ma udah pula sokko ilat ko. Ah, salah ko mo. Esther, namaru ada ho. Nggak say be. Ah, salah ko mo. Ulan dong at sonang do Esther. Nangalong rak kutuho. Ulan nepeng mido na uwi sap ko. Lagi ape, anggi mo beso marnida. Dang gabi pature-ture niya sugot. Dangola tuho. Asik mo mo. Kuku pamati, udah kuku pamati mo. Mau mo. Nggak say be Esther. Nggak say be. Kuku pamati hamuda. Kuku pamati hamuda. Kunci ibek kamu tahu. Pamati hamuda. Kunci ibek kamu tahu. Kuku pamati hamuda. Ako lang di siho. Wala na niyo di siho. Wala sidang mati ko na uji ko. Gabi si pangabat ko din ulo ko. Ah, salah ko ka. Isi ko karo bisa lang mo tao. Sebut ho, wala na lang ni ho. Gabi na ko na tao. Ala na pitong iho. Gay may ilang halagi. Si mo ang paytanip ko na. Ipahabi sa bek ko. Tu sa daam mo ko. Out na goya man milik ka. Pilito ko do tumago na umate. Sinang gabitiya sa udi hamu.
Dak pangido na ko sa ano ka. Alay. Dak ngala ba si Ben na sao. Pamate lang. Pamate lang. Pamate lang. Pamate. Pamate ang pamate. Ay, ko pamate, uberto. Tuhan, hati na happy di au. May lahalaki paradik ko na. Nagtangis au Tuhan. Halay dokter tangis na. Nang pesoni alay Tuhan. Basa mo sudah itu tanganmu. Tugu au Tuhan. Merdala mahorap pun au Tuhan. Siala tangi homa ali Tuhan. Iluni todikon. Amin. Kaster, mama jo kak. Kak mama jo. Nabigero sa mama kakak. Masa gak bisa nongkrong kakak? Namarhua no naing ka Esteron. Masa gabe hera nariti sonari. Oh Tuhan, wala mamben ila do sudeon. Sada na pitung, romuse on laritik, hacik ni uluki. Dah marah-marahkan Beka. Beta mati jawab kak udah. Beta sama Beka. Lah mo si pa. Anggap ko juga kudu kakak ko. Ah lo mau mak. Tuhan, mengalami kakak ini. Asa nang lebih satan bana hijaunya ke jolma. Shalom. Dina. Shalom. Ini bapak udah Dina. Ah, di bapak ki basa di lului ho. Dapat tuh si besudia ini on. Senari gawe dong lari-lari ni ka Esther. Wah, ada lari-lari na. Ada ngelak-lak na senari. Maka ada heran naritik. Detik boha adu si pa. Tak percaya. Senari ibana sepata tangis, sepata mekel. Ol maka tayo na sendiri. Nakipe, nabok di poki si Beka. Bohai. Olo makan ayo lulu bapak udah. Ro lang tokin na ibabay. Alay, bos agak bisa ni ka Esther ya teh. Dak uboto. Dulusok kumajolok kak mo nay, dongan ni ka Esther. Jadi di dia senar si Beka. Di Jabu.
Wajak nakin di mana dangolo. Wajak jago di mana di sini. Hape wala diri na saudara jaga na. Ano Sony o si pa? Ima hulong na to ka Esther. Sudah amay. Salam. Halo. Bah, nasodoy na. Udah. Apalah, hai. Udah apa tadi jauh na sonari. Narsay din na ka Esther papa. Bah, masa itu hai. Dah pubaw to udah. Sonari bana, sepata mekel, sepata tangis, sepata emosi. Oloy man makatay sonaran. Sahala na. Anong inalari-lari na papa? Wah, sabu ka bisa ni. Udah. Naki manok boy mana. Nang dipoki si Becca. Kita minta tidak, tapi lang gimana? Beta ma, ako po pinasara jadi na. Unang no di foto-foto dah, unang di video, unang sudah mau foto. Olo papa pa. Kita. Belum. Ini libur Mas Estro. Boleh naroy mau sudah melak udah. Kasi meron hamang ida ka Esther. Dang tordok be sudah ninda. Apa semua ibadah di guna? Ini adalah satu-satunya. Daw lo sa kumalang ulang. Udah sorry Becca. Jual masuk konon. Jarang dumalo. Tuwa mo kasi pa. Alam lang niya kung kayo tuwa mo. Nasabi na sa Wika, dan masuk kursihan itu di Batam. Kali dah ngasih ruang juga kami. Nanti aku jual mai ibadah dari itu. Tuh Madinah, siapa tutup kamu kakak mulai. Sabut, sauna. Beta maka. Unang mo ka muna eh. Beta maka, beta. Sipa. Unang mo di sipa. Tuh mana, betul bapak nih kakakmu nih. Wih, tahe nasib mi deh nang. Uliro niya rupami. Kali kosono mata nomu. Boya madi bering abang nahina kosono nih nang. Dang tordok be sudah udah. Ngay labolo di mutar kata. Ulang Sony o si pa. Mana bahin?
Ale itu juga suku-suku dorak. Ada bocor lagi sono kakakmu. Apa ya udah? Lah doro aku tuh sih. Dung tiga don songonon ka esteron. Kita alani alek ngadu. Terus kamu kenalan nih gamis sono kakakmu setero. Yang sedino to bapak. Beta mulak. Salah di serobek tadi jauh sonari. Iso mau ka ester dah. Semua dia tinggal di nangda. Kalau kami terus mati dulu. Shalom. Masa buka jam muna? Buka lagi kakakku tuh bom. Masa dia ubah? Di Pasidik kak saja bom. Alamat saya tiba. Saya tahu, nama lewat ke Jepang macam. Bulan sana maka Oh Tuhan, beta nalani semua ni doon. Alay saya tahan buat saga biliwan tu kobun. Bah, ini sudah mana? Kalau bilang, bilang, napanu kumajawa agis toho di stereo bantu kobun. Ini mana baru? Sudah hori. Alay ada posisi banakin. Ngasih sesteri di jago. Nakipe si BKP neng bokik. Nalar melalari nak bilang, Nu nggak bere. Subino teman-temannya. mungkin ala dari putus si semua di bana. Semua apa yang ngomong oli. Apa yang nak harus jalan. Pantasan mah habis gaji ka esteri. Urat tiba na. Soalan ngeting semua nih. Dari aku tindos. Ada tadi mau nak tulang. Dia di bawah ada tulang sinteri. Tak ada boy yang dulu itu sih. Ibu guna do bere. Jono do. Ada ada tulang. Saya untuk membawa nanti tulang. Oh lo bere. kamu mah murah suruh si aja kau dah. Oh betul. Atau semua ini mulai menjawab. Hati-hati dulu bere dah. Oh betul. Oh ali Tuhan. Basa mi kosono setahun ibu rumahnya. Sige bana dan bawa. Ang gubayan ka esteron. Songoni nama. Nanti lah sih gimana di band homlek nai. Kamu biar kaburukku. Malu-malu kamu mardongan. Kau bisu dah umar tidak kapar dengan muna. Muna ngalani rupa. Korwana itu. Nah berat kamu kakak muna sesteri. Unang meninaruh kamu songoni beda. Ano udah. Sungon na olahraga rin na. Bayo, sa sehat tau. Bolo pa bolo, pasok may. Ay, sungon na. Isago, makoro to sokon. Sungon rin dito ko. Ako, bigaro ito. Pita mana latihan menari. Sama Lolita. Ajar ya udah. Ayo kutu sih ba. Beta mah tenang mau. Itu mah beta. Mana lagu na salah teksa. Mana? Ini menot to? Sama ba yun? Sa tamad ka?
Sudah beda. Sudah dong. Ya pukul 2 aja 5 kelas orang main. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Satu lagi ya. Keren cerdas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Salam. Halo. Main apa dong itu? Ini udah Pak itu. Sepatang anu beli baju ya, Bang. Baik ko ni dari itu. Kau semalu ube dalam nabi no tu. Bah, naisod dah siapa? Dito. Sebetulnya teh. Jadi ada bapak. Sendak kita kuber. Di kamar do itu. Alias sa ubay jo tes tibla deh. Ada dito tes manis do kopi do. Terus mana sih itu? Sabay dito. Siap do teh si Rebecca. Sehat kita. Bolo si Esther siap do. Sama 5. Minum itu. Oleh itu. Sungun tiru maksudnya. Bah, naruh dah, Mak. Biru bapak. Bah, poros bapak. Oh, sama, Pak. Betul bapak maksudnya. Soalnya mau do merem bapak. Atau Mama, basa-basa ni bulan ni sudah sudah kedai tanah semar kebeng. Ate bapak. Baru kabar ni itu si Esther. Di doko si Siva, songon main na. Maksudnya aha doy. Betul ni maro Mama. Asal ibu tu sudah kana masa di keluarga tak. Beh, ayahan na masa bapak. Sungod dia. Bebe penasaran ako. Ay, madama. Naritik bang ibu tu Miss Esther. Beh, kritik. Oh, lo serius? Naritik bibar suku mai ibu tu si Pai. Ate itu Siva. Betul na ko babay. Oh, lo itu. Gue Tuhan. Alania hay. Ani pardon nai di. Nari tinggal be itu mi. Ditinggal ng bado. Ditinggal ng putus biasa doy. Nama mo huli bang ko pardon nai. Ala ni do kami so ni to mi. Yung pipe si bana bang ni to mi tinggal humma. Beh, hacik ni toki. Semuanya do kan bapak. Oh, lamang. Suasi ajol mani. Pema dah. Iku kubal-bal. Uribak ku jibana. Tak terduk di sudi be. Senari di do itu Esther bapak. Dijabu do. Nadi pasuk kami balik ko bukunan. Allah mau bo. Allah dengan ipokik si Rebecca. Beh, nak parah do bapak. Nunga, bere make ko bukunan. Olo bapak. Lama sudah bapak. Oh, lamang. Ada di udah. Olo bapak. Lama jito dah. Oh, lo itu.
Esther, mang aja udah. Satu emak aja. Beta may tamarin diri sa jalan magtangi. Kalana, balgado ba sila kay Jim tayo. Gue tayo bulisin ayo Rebecca. Beta makakastaya. Andai Tuhan pemaluma kakak namyo. Amin. Engkau ajaib bagiku, tak ada yang tak mungkin bagimu. Kau yang telah berfirman dan semuanya jadi. Tuhan, Engkau ajaib bagimu. Masih ada dalam hidupku, sembuhkan sakitku, pulihkan hidupku, mujizat masih ada bagiku. Beta may hula Rebecca. Oh, mamula ka. Isod lang majaga kakak. Langsung ngoni ho. Beta mamula. Kursi yang mau. Alang udah tunggu majalah Esther. Ito ang sini beta maka. Alani ho, riti kitoki. Maksud mo yung mura pe. Grabe si Toki dari koko.
Ikut ko do boneka, ikut ko raso kani. Betul tu sila batangnya tamile. Ah maksudmu? Ada maksud boleh. Ano maksudmu? Tapi jole, ada maksud boleh. Rolai langsung dibal-bal wow. Iko mati do hubaik ko. Sige di bakko ito ki. Daung le. Mangalaw do peo. Bolodang malu ito ki. Kupinjerado ho. Sudah jole. Aldang. Paulang mateng. Bereng na yemi. Hachi di bakko. Hachi tado jalamu. Tidak bisa nak poster. Sipa. Semua tahu dia ni Sipa. Iya dong. Mama gak pernah nari bersubuti. Enggak jadi Sipa lagi. Magdala pa siya ko to. Apply minari. Tuhan, nang doa menari sama sisi pam. Alai dangol sisi pam mengajari aku. Hacit hilala Tuhan. Nang doa mangapian, alai daftar bahenau. Alai, dang adong nastar patu pada bata. Nak somar nida au. Persea doa. Boy doa sama sisi pam. Asih roham Tuhan. Tanya umma ini terdikku. Kasih akmi di jalan Tuhan.
bijang. Kan. Baru kamu sih sama mau mepak itu jujur. Mepak jujur. Naikkan. Baru silang tangan mau. Silang saya. Baru aku bijang. Tapi saya di kanan nampak. Silang saya. Saya naik dah. Baru tujuh nomor kamu, tujuh. Oh mama cara cerita, saya serak jauh nakit bangun lo jauh, dah. Salam. Serebek kali? Indo. Jago banyak sekolah. Jago musim di mana sana? Di mana? Berarti yang tu. Kapu may mana menarion. Kamu mana pak? Jago banyak sekolah sih pak. Namun matang. Sito ko narok ko no. Bering man ni. Jago banyak sekolah. Ang pehera do dina. Atau di mana malo. Ima, makano nang lasrohat kamay jol masoni banda ba. Malutong pe along si songoni namurang na. Kang sabi no to malak sakita kan. Bering mana tipi-tipi kan. Malu dah kamu. Jago doho. Dah. Mana sih pak? Iba nama getik kuda. Ayo tiga yang coba yang bisa udah bang. Tapi iba nih satu kilo motor malo. Arang jelas kok. Jelas doa. Menang jelas orang kibereng masuk lucu kok. Lagi apa? Tang nada tahu. Kalau lagi Sony tu. Lagi Sony nai mama lo na. Lagi mau lo tampilan lo kamu. Jago hiya mak. Jadi dang moto dinang. Si Rebecca mag-tik ko ate. Ano nga bigay level coba? Dan bisa. Lemong mak. Sipa. Beta mati pulun. Ngalele dok pila kakata. Masih na. Cara mau sih pak. Baru mau lo di posisi muka Esther. Anak Sony mo din na. Najung ulam masih si pak non. Beta masih pa. Ono ba tuan? Itu dia sih pak. Main bontok gua no. Sampai kok bisu. Banget jelas.
Meka do, warna dulu yang musik. Kalau mau lu bantuan. Meka, Rebecca, tangan. Beta mau apa? Ayo nih siapa? Bilang ada di kita sih. Ini katanya aku mau kakak umur satu mana? Oh, udah neng. Satu kiki sih bang. Beta mah beta. Engkau ajaib bagiku. Ada yang tak mungkin bagimu. Kau yang telah berfirman dan semuanya jadi. Marilah Tuhan, Engkau ajaib hidup doa nggak berujung. Tapi di keluarga aku fe, sungguh ku tapi si percaya Rebecca, jangan tiada nama kita yang istirahat. mustahil. Marilah tu diriku, Mujizat masih sedang bahaya aku ada bersama dalam Buju nama untuk keluargaku. sembuhkan sakitku, pulihkan jiwaku. Mujizat masih ada bagiku. Allah Tuhan, tanganmu mempersahat, sediakan masa di dalam ini. Beta mau itang ulang. Beta masih bang, beta masih bang. Iso jauh daka. Rob yang habis sogo tu sonda. Beta mau. Dia bersih.
Pak. Namun video. Bisa aja stok kita, masalah di dapur. Kadang-kadang asing pengido siap ko Tuhan. Alasana pangalun na kakak namin. Asabuhin niya po hani diso. Tuhan, may lenay auto si Rebecca ditanya kon ibana terus ka Esther namion. HP ang guaw sahali pesohia. Tuhan, pamalu maka Esteri asaboy hami rap dison. Beka, may la ako ho. Mapanjudjuan na yapon ka Esther. Happy adak kya. Jalan rintas doho. May da ka Esther. Jajak ko ita marende. Happy adak kya. Jukul musik doha tuho sa lilingon. Ano pula may daw sipa? Na sipa talilo do hita. Alay, ikunihot do hita. Nangalap kita tay-tay si Bolis. Oh, Rebecca. Alay siap doha kan magsugot. Siap dah sipa. Aduh, Salom. Ba, nama persiapan sugot do kamu sih Pak? Ini Dina. naglagot abi kamu suot rin ang day. Sakas roka. Ama udah. Si Dina pitong nang dongot. Tapi ada tulian malas roka. Dekat tuh si Pak. Dagat to sa manari. Wala mangalo di boto. Ah, Bapak, pilih lang. Alay, mo kilala ko. Wah, sa dunong mo sa uninan. Ido. Sugot. Di ko kami si gereja. Malilim na kubege. Medyo mulo damang day na. Tapi sugot lama ko siya si. Lagi si musik kata. Wih, dahil na. Palabas maruham. Nagay marsugo kita rap. Ano ba ka rin naringgan? Durap kita subit. Ini Rebecca. Nang lumo na kamu na. Kenapa mau Rebecca? So, cantik tuh di Rebecca. Tayo man ang beresya mo masuk sudi. So nang rokso ko takana tinggal. Puro tuh ibadah dina. Nang lamang ngalo ho. Halo, Mbak.
song di istirahat lah. Nang malam no Esther? Esther, nang malam no? Wala tumatuha. Nang malam bisa Esther. Masalah sih dorong aku Esther. Di gereja dua laki. Lebih lari laki. Si Siva dan si Rebecca. Oh Rebecca manang berengan. Sudah alami si Rebecca hidup peninggalan. Aku berpuasa di sini juga. Kita perlihatkan persembahan tarian dari pemuda. Rebecca, mau Rebecca? Yesus, anak Daud, Hasih marham, tak maaf Tuhan. Mamalum Tuhan kakak nami. May masih ada halonga angat dingoluna.
Tangi hona oleh Tuhan. Kak Esther BK. BK. Kak Esther Bo. Kak Esther BK. Ngaruh Kak Esther BK. Ada halangan. No, BK. Tidak. Serius BK. Tidak, si Ma. Serius BK. Tidak, si Tara tahu besudi halongan dari bini Tuhan itu keluarga tahu. Ido dah, bangga holong ni Tuhan ni. Ido pang, apalagi mulu disukina nito si Sem, dong mula kina dobi banget pangarap tuan, lam tebalas marohat pak. Ido tahe. Dah ngadong nasdor patupa di bata. Alay oleh sada do nak mutiop. Natinggil lo si pareon ni di bata. Tumangyo sude aka ilu nito dikki. Toho dina. Aw bela sidor aku sonari. Aw pe madak mulai te doa tu Tuhani alani balgani holong na tuau. Maksong itu bapak udah tu itoku si Sem. Tu ka adikku. Perlu mau bitu hobeka. Edina dia di homido ambay na gabi malum. Balgado huaso ni edemi. Mola te da beka. Ola kak.
Sude nai akan nama sa dingolutai saya jini tuatai doi. Asa boy hita toktong yono tibana dan gaddah persiapta tibana. Tahu deh Bekka. Natoktong lo dijaga hita di molutta. Shalom. Shalom. Nasumay na daw roti soko. Uwo do salah tulang. Dak kulit buga besok mandi sisteri. Roha tu sondo istri konting mengido marak do tulang. Nak songi mana? Dan boleh tu. Dungu bener Esther. Mengido marak mau tuho sampai nak kilo sang lima tuho. Ide turang apa yang maaf mati turang berkepala. Kecil dengan mau kebayangnya. Ale, asal tu mai sude. Pas maruhamuna, kau mana aku behamuna. Iya mang, nang makulah dia beruamuna. Ngasal tu besude. Tabuk kau makan ada tujuan udah. Berarti nak tulang. Dua Esther. Lasir roh aku sonari. Itu kan takut beda bah. Mulai ate madiho Tuhan. Nak taphatao na sude balgani holong mi tua. Naksongoni itu keluarga namion. Lobi senahu pangido di lako do tua. Nuai. Nangahui da sude akan natinopan di tanganmu. Uli do hape. Macai uli situtu do sude. Mulai ate madiho tuaku. Mulai ate madiho debatakku. Toktong moho ali Tuhan mardalan rapona. Ay hodo hagogo uding walukku. Mulai ate mo Tuhan tayoko do sude. Jali di pasit hodo di jolong. Ilu ni tondikku. Mulai ate madiho Tuhan.